Tere! Mina olen Heli Künapas ja täna räägin taas ühest raamatust, mida ma lugesin oma projekti Kuidas ma 100 raamatuga külluseni jõuan raames. Selleks raamatuks seekord on Mõtlemist muutes rikkaks naistele. See sõna naistele siin järel tegi mind selle teose suhtes algul väga skeptiliseks. Mulle pole kunagi meeldinud see, kui naistele ja meestele tehakse samast asjast eraldi toode ilma põhjuseta. Paljud teavad, et raamat Mõtlemist muutes rikkaks on juba olemas. Selle kirjutas Napoleon Hill umbes 80 aastat tagasi ja seal oli erinevaid soovitusi siis, kuidas oma elu paremaks teha. Ja seekordne teos siis on sellest veidi edasi arendatud ja just naistele mõeldud. Seekord selle teose puhul see tiitel või täiendus, et see naistele on, täiesti õigustab ennast. Selles raamatus on tõepoolest keskendutud sellele, kuidas naiste ja meeste igapäevaelus on erinevad väljakutsed. Selles raamatus on väga palju naiste näiteid, kuidas nad on edukaks saanud, mida on pidanud tegema. Nii et me ei pea võtma eeskuju kellestki, kellega meil on väga erinevad igapäevased ülesanded, vaid tõesti naised annavad soovitusi naistele siis. Iseenesest need mõtted, et kuidas, millele tähelepanu pöörata, need tegelikult on ju meil kõigil sarnased. Need küsimused, kuidas edukaks saada, kuidas oma rahalist olukorda parandada, kuidas ennast kui tööriista paremini kasutada, need põhimõtted on ju suht sarnased. Nii ka selles raamatus Mõtlemist muutes rikkaks naistele. Aga vahe ongi selles, et kuidas igapäevaelus ette tulevad küsimused on naistel ja meestel erinevad ja kuidas siis neid lahendada. Nii et seda raamatut ma samamoodi julgen täiesti soovitada. Ma ise lugesin seda päris pika aja jooksul, aga see oligi sellepärast, et kuidagi ei tahtnud kiirustada, tahtsin järgi mõelda nende asjade üle ja ma ütlen, et igal juhul see teos mind mõjutas. See Napoleon Hilli enda raamat ausalt öeldes jättis mind kuidagi külmaks ja üks põhjus oligi see, et see oli tohutult meestekeskne. Seal oli, ja ma saan aru ajastust, millal see on kirjutatud, aga selles Napoleon Hilli raamatus oli nii nagu, oligi otse välja öeldud, et kus on meeste koht, kus on naiste koht, mis tähendas seda, et naisena nagu minu jaoks kuidagi oligi juba ette uks kinni pandud. Jah, ma saan aru, ajast oli teine. Ja võib-olla ka sellepärast see teos mõjubki hulga puudutavamalt, kuna see on kirjutatud tänapäeval ja tänapäevase ajastu naiste argipäeva arvestades. Nii et julgen soovitada, eriti naistele. Head lugemist!